Mamani git ring·ako nikemna kusi ong·jok. Uan an·chingo senggipa sakgiparang dongja inemna chanchiamo, Chambikong mahari jel·batgipana, jel·sugipana indiba sengga sapa dongjane, porai skie man·gipa, bina budi man·gipa, katta ning budi man·gipa, gisik salgi gai senggiparang da·ode bang·jok. Unemon singrarangba donga, aro ku·kuchina man·giparangko rikna sakgipa mama, da·o iarang donga, aro bang·a. Angade bebe ra·ja, unemon seng·a dongja, sapa dongja, chikna patgipa mina dakgipa dongjani chanchia, sa agana, an·ching indakgipa dongjani una. Sa agana, senggipa dongjani an·ching Chambikong mahariko. Are dongani agan. Donga amo, unemon an·ching rasong cha·na kra. An·chingo noksa sala chakgipaba donga. Angan. Naone Depanti, sa Depantin. Unemon ku·kuchina man·giparang, ku·tukna sakgiparangba changa. Ku·kuba china man·a, nokking noka ganaba cholia. Songo guro agana sakgipa gimik dakgipan donga ne. Unemon an·ching Chambikong mahari da·ode rasong cha·na kra·chongmota an·chingni chra Depantirang senggipa sakgiparang donga. Unemon anga ian songona re·baemna bilongen kusi ong·a katcha. Eba skanggipa anga mande ra·ako man·na kragipa, an·chingni ia meeting-ko dilenggipa chairman dake aro angni ma·kunuko, an·chingni ma·kunuko dongna batchi tangna nonggri rike donggilgipa dangni chadilgiparangko uarangkoba mande ra·na kra, dakenba boning aparang, mosa boningrang, aro angni ma·drang nodrang, ambi atchurang, ramao rambeo nike, da·o chingni re·bako chingko ka·o ka·rongti gnang, chelo do·ga chel gnang ka·sae songsake chingko rimnapbagipa, amani jakpong niksogipa, chingko salam, anu salam ka·sogipa, ia pilakkon chinga mitelenga. Dakenna, chinga bang·pagijagipa manderang ia Chokpot Warima. Chokpot Warimaona sokbae bilongen kusi ong·a, iade Nokgipani biambini biap dongipa dingtangmancha inemna aro bebe ra·a, dut aro bijapchini a·dok chigahaide, Nokgipaha biambiha iako ong·gita inemna kusi ong·a. Unigimin kan·dik kan·dik dake agana, anga chanchia na·simang neng·enggnok salgimik meeting ka·a, nangarangko, ma·drangni maharirangni nangarangko meeting ka·emna neng·enggnok dake na. Anga ianona, iani dingtangmancha ia biapni ia biapo angni ma·drang nodrangko nike anga bilongen kusi ong·a, na·simangni cholsan ong·e, mongni nangrime, damsan ichalani apsan bilasoe, dake kongchunge bilongen, jakchike kongpante, kongchunge bilongen dakarang nike anga, angni ka·tong, chingni ka·tong, ka·soba aro ka·cha. Check, check. Microphone-de nangprija angni kurangde rakani gimin. Unigimin microphone griba anga aganatagenne, dikdiksa aganatena. Ia songko nikemna chingade kusi ong·a, ka·sroka aro katcha. Maina na·simangni ku·mong nangrimaniko nikon chingni ka·tongde bilongen kusi ong·a. Maina A·chik a·songo ma·drang maharirangde bang·a bemen. Changsok mingsokgija chatchi aro ma·chongrang donga mo. Ukode aganatjok uarangoni mingsa an·chingba Chambikong mahariba Garo Hills-o jelbatsranggipa ine agana, aro bang·bata manderangan agana ne, skia poraiani man·batja, kangal dukkirara ine agana. Ian indiba angade pangnan aganoa, niksenggipa beben ku·kambeo chagipa sangdangarao donggiparang dongjanaba donga indiba mittino, indake Rongma janggilo Khasi mittino senggipa sakgiparang bang·a. Indiba niksengbrijaiarangko. Indiba da·o jensalo krenge bika dal·ana bika antale dakbaode senggipa sakgipa chadengbaode Niketode, seng·gipa sakgiparang donga. An·ching, uni gimin an·chingni ku·mongani nangrimaniko an·ching watakojana. Ia biapde an·senggipa biap ong·a, angade rama joljol nikbaengna da·sio kusi ong·baenga. Ia angni depanteko aganechim anga video ka·joljole boda ia biaprangko rama rama biap namanirang battery dongja inena. Chingade battery-rang dongjajok. Battery-rang dongjana video ka·na man·ja. Indakemna biap silani gimin angade ia biapko bilongen kusi ong·a. Rasong gnange an·chingna nokgipa biape. Chong·motan ani frame, a·ko dakgipa, a·ao rogipa ani frame-ko man·gipa, sio rogipa nokgipa sa biap, ia biapko an·ching ma·harina on·aha. Uni gimin an·chingde rasong chana ra·a ia biapo donge. A·ko chiko dakchengon an·chingna iko ma·atgipa pattigipade. Iako ia biapo donganjok. Uni gimin da·ode an·chingde ka·sae ripingani, ia biaprangko ripingani ka·saani, ka·sae ripingani an·chingni jakon. An·ching bang·a biaprangko ripenga. An·chingna a·dokba bang·bate man·batgipana, anga biprangna anga da·ode nokchini chanchibachi anga Chambugongni ong·baani gimin an·chingni agangen ina diba somoirang agre beba ong·ekon hala. Chambugongni itihasko, da·sim anga aganachim, Tibet-oni atbakbanisa an·chingni ma·siani ina diba. A·bachengode an·chingode nokgipa biape. Ani frame-ko chini jemko dakgipa rugipa rurugi ribasiha, arirom aribak, kosakpak kosakpret, adi biadi ning·eba bang·raa, mul ga·chim bijao, a·dokba bijao, an·chingode nokgipa biape mancha jaktangchi, ramani a·sitiko ra·e, songdimani chika, an·chingode mongmana, front taking-na an·chingko dakara. Uni giminsa Indonesia an·chingni Chambugong maharide original-ni agana. An·chingde gipin maharini, gipin ma·drangoni ma·e kibagipa, ra·chi ra·baina ka·anangena, Chambugong chingade ra·genina ra·e, ma·e kibagipa mahari ong·jane, an·chingde nokgipa biapena a·bachengode dakana, ina Chambugong wagi, ba, tigiti bitini agana. An·chingde aganode, neng·oba chakchike knaigenna? Knaigen.